Ju ju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. Gottal pittimit bege sinon Dangubi Rinki Chakmare. Gottal Tripura rejjor manujor nang hamedi a gottal pittimit Chakma jatture nak ojol guri di Dangubi Rinki Chakma. Ami do bege hobor pei te cancer rog oine, cancer rogkan loi lorai guri bojan hotto songmomi oye. Sei cancer rogkan gom guribatte begor bolabol, ei hul, dej hul, Tripura rejjo, sero hittettun bolabol dineo Dangubi Rinki Chakmare baje no parilak. Ikkunu Rinki Chakmare jittun jittun bolabol dun, tarar udije Rinki Chakmar bappu, tarar udije janoni di je Rinki Chakmar dhormo lokke je je pare bekkune ajil theballi hojoli gocche. Ikkunu Rinki Chakma bappu hi janoni di bege suni sebok. Bureau Report, Jum Sodok Times. To bekkunore ju ju janang, mor shubhakankhi jigun jigun, orthat ei je iyenot ecche, tumi eccho, tomare channel-or maddhome je prochar or, senotte tomare prothom patturu turu. To mui hobar sangotte jiyan mor ji Proyata Rinki Chakma, te je mara pojjede bekkune hobor po, te sorgiyo oyede hobor po, te ikkunu ejette sukrobar dinot tar saptahik kriya somponno gora obo, dan dhormo guri diya obo, te senot mui bekkunore ortat tar jigun jigun shubhakankhi ela, jigun jigun hinamoi te tenga poije dan duo tare, tumi sigune bekkune ejo sukkurbare benniya 9tattun duri amar dhormo onusthan arombo obo. Te bhikkhu songho ebak, bor bhante ebo, bor bhante orthat Sroddheyo Nando Pal bhante idu uposthit hene tar ami ei punno kormo sompadon guri dibong. To ini do ongshogrohon goregi, punno dijogi, nejogi, te aro olode hoda hinamoi 12tattun duri amar bhojon orthat khawa dawa arombo gurinei ami 4ta porjonto ami ragebong. Er poredi amar jebhabe Chakmar riti sudom age, sebhabe ami morabur hadebar asha gojje. To oi dinot, sukrobar dinot bekkune uposthit thebatte mui bekkunore mo toppettun ekkore noto sire somai idu abedon gorongotte jana, jate uposthit thagogi tar hitakanki je bondhu bandhob igun bekkune. Te mo hodagan iddur porjonto. Dhonnobad aro jeredi patturu turu.